Ngarang Assam Police na Kasar District ki Silchar Aizawl bypass dagi Mizoram dagi lakpa miyoi ahum dagi lupa crore ꯆꯥꯝꯃꯒ ꯁꯨꯞꯅ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ drug heroin powder kilogram 10 gram 313 fare. Assam Police ki report matung ina Assam Police na Myanmar dagi purakpa heroin powder kilogram 9 gram 4,3 yauba amuba machugi sawun-gi bag mapal amasung heroin powder kilogram gram 9,000 yauba soft case 𝗵𝗂𝗏 amadagi 𝗵𝗂𝗏𝗢 ꯌꯥꯝꯂꯕ drug adu Myanmar dagi puraklaba Mizoram gi miyoi ahumna Assam da purakhibani makoi ahummak Assam Police na faraba miyoi ahum adu 𝗓𝗛𝗡 𝗟𝗔𝗞𝗣𝗔 𝗠𝗘𝗘𝗢𝗙 𝗟𝗛𝗡 𝗔 amasung Miss 𝗵𝗁𝗡𝗡 𝗔 𝗠𝗘𝗘𝗢𝗙 na Aizawl da leibani aduga atei ani aduna Champhai district dagini hairi panba yabadi Champhai district ki Myanmar ga ꯉꯝꯈꯩꯂꯣꯟꯅꯕꯅꯤ Assam gi Chief Minister Hemanta Biswa Sarma na Twitter gi pau asi phongdoladuna hai lupa crore ꯆꯥꯝꯃꯒ ꯁꯨꯞꯅ 5 gi oigadaba yamlaba drug kasar police na akhanaba operation amada fagatpa ngamkhibaga loinana heroin kilogram 10 gram 313 fagale drug asi fagatkibaga loinana masing thingamdraba punsi kaya kanba ngamle haibaga loinana Assam Police pu thagatki Ngarang Assam Police na Kasar District ki Silchar Aizawl bypass dagi Mizoram dagi lakpa miyoi ahum dagi lupa crore ꯆꯥꯝꯃꯒ ꯁꯨꯞꯅ 5 henbagi drug heroin powder kilogram 10 gram 313 fare. Assam Police ki report matung ina Assam Police na Myanmar dagi purakpa heroin powder kilogram 9 gram 4,3 yauba amuba machugi sawun-gi bag mapal amasung heroin powder kilogram gram 9,000 yauba soft case 𝗵𝗂𝗏 amadagi 𝗵𝗂𝗏𝗢 yamlaba drug adu Myanmar dagi puraklaba Mizoram gi miyoi ahumna Assam da purakhibani makoi ahummak Assam Police na faraba miyoi ahum adu 𝗓𝗛𝗡 𝗟𝗔𝗞𝗣𝗔 𝗟𝗛𝗡 amasung Miss 𝗵𝗁𝗡𝗡 𝗔 na Aizawl da leibani aduga atei ani aduna Champhai district dagini hairi panba yabadi Champhai district ki Myanmar ga ꯉꯝꯈꯩꯂꯣꯟꯅꯕani Assam gi Chief Minister Hemanta Biswa Sarma na Twitter gi pau asi phongdoladuna hai lupa crore ꯆꯥꯝꯃꯒ ꯁꯨꯞꯅ 5 gi oigadaba yamlaba drug kasar police na akhanaba operation amada fagatpa ngamkhibaga loinana heroin kilogram 10 gram 313 fagale drug asi fagatkibaga loinana masing thingamdraba punsi kaya kanba ngamle haibaga loinana Assam Police pu thagatki